Jârèya nyaman modus. Mangkana, ta' langkong, ta' langkong. Neng akhèrat pabânnya' sango. Èngghi para rabu. Yâ, tadâ' dâ' ampongan roko', jhâ' dâ' roko' adâ'. Makè aroko' adâ' apoy, can. Ca'an, ra. Mon bhuto apoy, can, soro ka naraka, èko ma' nyarè lako. Dhâddhi, pong-pong ghi' mangkèn torè patobu aroko'. Jhâ' makè ghulâ aroko', sampèyan aroko' adâ' masalah. Polè Mekkasân. Wah, jhâ' merek aroko' ta' ètemmo merek mangkèn. Wah, soghi kèrè Mekkasân mangkèn, kèrè wala-wala mangkèn. Tana ca'-lèca' mon rè Mekkasân mangkèn. Ghâjâ' roma. Pan moapa. Ghân paghâr bhâi pelengngen ngabâssaghi. Ghi' soghi, ghulâ cè' bhungana rè Mekkasân mangkèn ghi' soghi. Insyaallah aman. Mon la pemerataan ekonomi aman. Ghulâ malem acerama è Jatiroto. Malem nè. Dâteng ghellâ'. Ceramah Jatiroto mangkèn perpa'an sedang marak-maraknya yang dibicarakan begal. Begal. Neng anu kassa. Neng eril ding è Jatiroto kassa. Marèn pabrik. Neng jalan raya, begal. Ya, karena memang laèn bâgiyânna. Apa è Madhurâ rèya nyaman? Kajhâ' Madhurâ mèyang. Barokah tana Madhurâ nèka. Padahal mon nyongngo' lakona neng cora' ta' adhâ'âr rowa. Ma' bisa. Ya, jhâ' ghun lakona mon è satèya rung-bârungan. Boleh dighu-lagghu, ko. Ètoghuwi kopi nè'-kènè' ro. Sella molè mon majâr. Jhâ' pas ngoca' ka sè andi' bârung, "Tolès," èko. "Ring-ghuring duwâ'," èko. Kopi. Kèng ma' sè andi' bârung ma' ta' rogi, ro. Jhâ' Madhurâ ongghu ca'na ghulâ. Apa mon è Jhâbâ nè? Wah, mon palakona bânnè, ampon. Sampèyan ta' osa komplain. Oh, ma' tao Kè Musleh. Apa ghulâ rèng anyar è Madhurâ. Rèng Jhâbâ ghulâ. Dhâddhi marè sobbhu ghuru mon la monyèn nang ghâlâ la. Boh, bân pè-sapèn kolonong, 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 kolonong. Ka'dinto kan koroko'an, jhâ' dâ' apa rè. Sanggup ah pegawai negeri kabbhi sedikit. Kan èngghi kan? Mangkana barokah kok, barokah. Masya Allah Madhurâ nèka. Alhamdulillah nè. Bâ'na tèmor, sret, toko. 24 jam. Kok jhâ' toko. Indomaret bân Alfamart mangkèn papelengngen mangkèn. Èkaroyok bân toko 24 jam. Ta' tèdung jhâ' 24 jam. Sè can Habib Ja'far ghuru notop kiamat korang saarè. Oh. Oh. Èngghi tuh. Wah, wala, wala. Wah, ta' tèdung, ghuru, ta' tèdung. Kèng ngendung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ustad, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn, wabil khusus Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, Kiai Haji Muhammad Jufri Bukhari, Kiai Haji Amir Faisal, Kiai Haji Abdul Bashar Muhdar, Kiai Haji Sahrawi sareng kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Hidayah Bulai beserta segenap ustad, ustadzah, Sadhâjâ wali santri, wali murid, simpatisan, alumni rahimakumullah. Sèttong kagiatan sè ta' maso' ka kurikulum resmi, tapè kodhu bâdâ, èngghi ka'dinto haflatul imtihan. Haflatul imtihan ka'dinto dhâddhi kagiatan wajib è lembaga pendidikan, terutama sè berlabel madrasah, karna mènabi tadâ' imtihanna, morèdda èpakallè ka madrasah sè bâdâ imtihanna. Walaupun panèka tidak ada dalam kurikulum resmi. Karna mungkin haflatul imtihan ka'dinto sèttong kagiatan sè ampon turun-temurun molaè dhimèn. Mènabi è Temporan, lambâ' è pondhuk Temporan èsebbhut iksaman. Iksaman. Mènabi è laèn èsebbhut imtihanan. Sajân ka bingkèng-ka bingkèng nyama ka'dinto pas sajân cem-macem. Bâdâ harlah, bâdâ haflatul ikhtibar, bâdâ nèng è Bhângkalan èsebbhut Lailatul Musamahah. Tapè akhèrra pagghun bi' orèng èsebbhut imtihan. Bâdâ wisuda purna siswa, nèka, wisuda purna siswa. Tapè orèng pagghun nyebbhut imtihan. Aponapa haflatul imtihan ka'dinto semakin ke sini, ma' sajân bânnya' orèng mabâdâ haflatul imtihan? Istilana ka'dinto mènangka demo, demonstrasi, i'lan hasil belajar dâri red-morèd, ta-pottrana ajunan selama setahun bhenteng. Kaangghuy èpapeddhâng hasèlla dâ' ka wali morèd. Mon sè cè' konana tadâ', karna bânnè madrasah, napa? Langghâr. Lah, è langghâr aponapa ma' tadâ' imtihan? Mon lambâ' wali morèdda atanya ka ghuru ngajhina. Jhâ' la dâpa' ka napa, jhâ' la dâpa' ka napa, atanya. Dhâddhi karna atanya, ta' osa papeddhâng. Mangkèn wali morèd jhâ' ta' nya'-tanya'an sakalè. Jhâ' la tadâ', tadâ' nya'-tanya'an ka ustad, tadâ', dâ' remma ana' abdhina ustad, tadâ'. Èpasra'aghi ontong. Kadhâng ladhur-nyolodhur la temmo bâdâ morèd anyar polè. Ka'dinto para rabu tadâ'. Dhâddhi, usaha la ngalaèn. Dâri pihak lembaga pendidikan la ngalaèn kadhi ponapa sè hasil ka'dinto ma'lè ta' èangghep khianat. Dâri ghuru-ghuru sè bâdâ ka'dinto berinisiatif pas mapeddhâng i'lan. Macem-macem. Sè anyama lomba bân malem. Èpabâdâi ka'dinto, èabâs. Tapè ca'èpon dân kaulâ, ka'dinto para rabu lomba sè bâdâ ka'dissa' sèttong kaangghuy onèng hasil belajar, duwâ' melatih mental. Sè cè' larangnga ca'èpon dân kaulâ melatih mental. Kaulâ èmot, bâdâ satu cerita dhimèn èngghi. Ghi' masa Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ka'dinto dâri terro makokowa mental para sahabat sè èberri' tugas. Akadhi Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz bin Jabal ka'dinto nalèkana diutus ka Yaman untuk berdakwah. Beliau ka'dinto para rabu, Ghustè Kanjeng Nabi nonton jhârâna Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal èpaongghâ ka attas, ètonton sareng Rasulullah, dilepas. Jhâ' sakènga mobil ghuru para rabu, èparkirè dhibi'. Ayo terros, terros, terros. Kèto ètonton sareng Kanjeng Nabi. Tètè'ènna Mu'adz bin Jabal ètonton. Dhâddhi sè anyama Mu'adz bin Jabal sè asal kobâtèr. Ma' ta' kobâtèr nè, jhâ' ghi' jhâman lambâ'. Ghi' jhâman lambâ' panèka kan rawan. Padâ bân penceramah, kadhi samangkèn nèka kan la mèlo bu'-lembu'en. Mon lambâ' kamma ghi' èokoma bân Pak Harto. Apa kan èngghi? Ghi, saporan, saporan, ghi. Enga' Ki Badri lambâ' wah ghi' ètèmbak. Èthar-cènthar ca'èpon almarhum ka'dinto. Iyâ, jhâ' rèng Ki Badri sè ètèmbak. Iyâ, pagghun èpasanèka candhâ napa? Mon Musleh, budhul. Èngghi, kan? Kadhi ponapa Ki Jufri, Ki Jufri Marzuki. Berbâto. Sampè' wafat para rabu, èanu sareng PKI. Kan berrâ' dhimèn. Padahal kènto è masa PKI. Nèka masa Nabi nèka, Pak. Berrâ' panèka diutus ka Yaman. Kobâtèr, sial, dâ' remma abâ'. Wah, jarak dâri Yaman ka Son'a, dâri Mekka Son'a, nèka 1000 kilometer. Ghulâ sè pas onèng para rabu polana morok kètab Ma La Ainun Ra'at. È dâlem Ma La Ainun Ra'at nèka èsebbhuttaghi, mon orèng maso' sowarghâ, tondhunan, jhâ' sakèng anu kassa', mellèya ghedhâng bâ'na. Iyâ, bârâmpa tondhun? Satondhun. Kan onèng panjhennengngan nèka. Lah, satondhunna wa'-buwâ'ân è sowarghâ nèka, jhân satondhunna. Lanjhângnga ghuru, lanjhângnga antara Mekka ka Son'a. Sanapa Mekka Son'a nè? 1000 kilometer, enjâ' pas kadhâ' apa wa'-buwâ'ânna. Bilâ èpetthèk sèttong, èpetthèk langsung tombu polè. Allahu Akbar. Jadi, mo-temmo ghu'-lagghu' jhâ' bahas mangkèn. Jhân pelengngen, panjhâ' kadhâ' apa. Lah, ampon jhâ' ghun informasi. Informasi dâri Nabi. Tapè mon ghulâ yakin langsung jârèya bâdân la matè. Jhâ' Nabi sè aberri' informasi. Anapa? Nabi la marè dâpa'. È bâkto Mi'raj kan èpapeddhâng kan? La marè dâpa'. Mon Musleh sè ngabhârraghi, ampon. Jhâ' rèng ta' onèng ghi. Lah, ghulâ ghi' bhuru ngabhârraghi dâri Nabi, pamantep. Oh, tondhunan. Oh, yes. Lah, ka'dinto para rabu 1000 kilometer. Lah, Mekka Yaman nè 1000 kilometer. Antara Mekka ka Son'a nè 1000 kilometer. Ngètèk. Èberri' kanca anyama Abu Musa Al-Asy'ari. Ètonton bân Nabi nèng anu nè, ghuru. Ontan nè, ghuru, ètonton. Napa ontan apa jhârân, padâ ta' tao, jhâ' rèng padâ ta' kajâpo. Dhâddhi, ghulâ tonton. Pokokna riwayat sanèka pon kendaraannya. Dhâddhi, tonton. Yo, anu, pas. Asmana beliau kènto Mu'adz bin Jabal, lem atèna kènto ghâghâ, wa. Anapa? Sè nonton Nabi. Tao saduwâi, tan. Sè jelas rè ko' salamet. Sanèka. Luar biasa, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, berangkat dari panèka, memang mental itu penting, penguatan mental. Mangkana pottrana panjhennengngan nalèkana è ka'dinto bâdâ lomba, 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 lomba. La panoro' makè la ta' hadiah. Mon ta' ngennèng, mellèyaghi hadiah. Anapa? Jhâ' sè penting mental. Orèng nè mon ta' kowat mental, papènterrè salbut. Padahal panjhennengngan ghi' akabin dhimèn, jhâ' sè ngapallaghi samalem qabiltu. San la dâpa' pas salbut. Apa makè ghulâ jhâ' èolangè du kalè? Musleh èolangè du kalè. Anapa? Sè makabin teppa' sè palèng èkatako'è ghulâ. Sèra? Kè Hasan Abdul Wafi, abân bupati nè mangkèn. Palèng tako' ghulâ, kerras ghuru ghulâ nèka. Kè Abdul Wafi almarhum. Pas ghulâ, pas, anu, qabiltu nèka, ya, èolang du kalè. Ghulâ dhâri ngètèk bi' ghulâ ètolghâs, "Qabiltu nikahaha bidzalik." Paduka. Arapa? Adhu, bayar. Ya, pas ètonton ghulâ, todus ghulâ. Jân mattowa madâ iyâ lakèn Sofia rèko kana. Dus no dus sè. Ya, nènten nè ta' èpeccat sampè' mangkèn. Lah, ghuru bânnè ta' apal nè, kèng ngètèk. Mon ngètèk nè salbut. Ghulâ onèng pamimpin tahlil alonca'. Pamimpin tahlil alonca'. Ayat Kursi, ghuru. Lonca'. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kan terrosanna, ghuru, kan man dzalladzi, bi' ghulâ wah, èterrossaghi wa in tubdu. Wa in tubdu ma fi anfusikum, sè sanèka, ghuru. Wah, terros, wah, lonca' dhi ghulâ. Ghulâ sè onèng san la marè. Bâdâ orèng neggur, "Tahlil la lonca' ra, wah." Dan ghulâ, "Empèyan noro' kopi ghulâ?" "Èngghi, maè toro' kopi." Dhâddhi, kèng ghulâ andi' kasimpulan, mangkana enga' kèyaè mon ako-lako ngastètè polana ètoro' orèng. Jadi makè sala orèng noro' ghi. Dimma. Èngghi mangkana. Ngètèk. Ngimami mon ngètèk salbut. Salbut. Lah, pottrana panjhennengngan è ka'dinto noro' lomba, tinggal makè sala nè. Sè kaparlo kowat mental. Kowat mental. Apa polè, wah, mennang. Alhamdulillah. Enga' sè ghellâ', ghuru. Bintang pelajar, bintang kelas, ollè hadiah, ollè trofi. Ampon sokkorè. Jhâ' ji-pojhi malolo, malè ta' nyapo' panyakèt ain. Penyakit ain. Nèka ain nèka wal ainu haqqun. Ain. Torè ghulâ carèta penyakit ain. Nèng è istighasah NU ghuru bâdâ bacaan, "Hassantukum bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abada, wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Ghuru wajibpon untuk menolak penyakit ain. Empèyan mon dâpa' ka Mekka, ghu'-lagghu', mandhâr tekka hajhât kabbhi. È bâng-labâng nèka bâdâ tolèsan, "Masya Allah, tabarakallah." Maghi mobil ètolèsè, "Masya Allah, tabarakallah." Ghuru wajibpon nolak penyakit ain. Polana Rasulullah adhâbu, "Wal ainu haqqun." Penyakit ain rè bâdâ ongghu. Napa penyakit ain nèka? Orèng mon ji-mojhi, bhâkal palang ka sè èpojhi. Nah, sanèka. Mangkana rèng Madhurâ kan onèng, kan. Rèng Madhurâ ta' ngangghuy du'a, èpadhâbhâlik. Mon nyapot bhâji' pas ghântheng otabâ lempo', pas ngoca', "Dhu, ma' cè' jhubâ'ân bhâji'." Nah. Lah, ghuru malè ta' ghâringan nèko. "Dhu, ma' cè' korossa bhâji'," padahal lempo'. Sanèka rè. Dè, lah, ghuru, bhender, ghuru, Pak. Dhâddhi, mon pottrana empèyan malolo andi' prestasi napa, ya share, ya share, ya share, dâ' budi meller, ghuru. Lah, arowa nang, la arowa dâ' budi. Meller, tidak, jhâ' share-share, jhâ'. Mon ghun masè nèka, semoga panjang umur, semoga sehat. Monggo. Jhâ' ji-pojhi malolo. Anapa? Ècapo' aèng. Sè ghendheng, dinah, Nèng. Panjhennengngan ta' osa patah hati, jhâ'. Ta' osa pas nèng lem atè, "Dhu, dâ' remma tang ana' ma' cè' ghendheng." Tèngghâl ampon. Jhâ' ghânèka bânnè kalowar dâri bâto, Pa'. Ghânèka pagghun èproses bân eppa' bân embu'. Artèna mon ghendheng berarti saporan, saporan. Bâdâ bibidhâ, ro. Bukan, ya, ya kan sanèka. Ya, dinah jhâ' sa'-parasa'an. Pabiyasa. Ya, wala dhâbuna Kè Hepni bergajam. Dhâbuna Kè Hepni Toha bergajam. Jhâ' ghighir malolo mon ka ana' mon meller, tako' fotokopi. Nah, jellasan bân aslina èko. Nah, bener kan? Fotokopi jellasan bân aslina. Mangkana penyelenggara pendidikan nèka, kèyaè sè bâdâ è anu. Sè andi' lembaga pendidikan. Nèka ruwet, kè. Ma' ruwet, dâ. Mon santrèna 200, mosona 600. Ma' bisa. Morèdda 200, eppa'na 200, embu'na 200. Kor ta' èsambi bân dhi' majhâdhi'ân. Ngene, ausul kabbhi ghânèka. Bânnè ghun ghânèka malolo. Mereka itu membawa gen masing-masing. Membawa gen. Geng mon terro ta' pegghel, prosentase. Dhâddhi ngaè compo' ompama. Mon pas bâdâ sè malanggar è dâlem saarè lèma'. Pas malanggar lèma', buru otabâ napa lèma'. Jhâ' dhi-seddhi, jhâ'. Santrèna 2.500, sè buru lèma'. Kan kènè'. Mellè sabbhâr, ro. Mon pas èpèkkèr malolo, stres. Kadhâng ghulâ ngoca' ka ana' ka, "La dinah rè, Cong, dhu bâdâ remma jhâ' jârèya mon ta' meller ta' èpamondhuk," jârèya. Jârèya mon la cè' mapan, jârèya pagghun ètegghu' dhibi' bân eppan, ta' polana meller èpamondhuk jârèya. Kok ngapi ghulâ. Ana' mellè sabbhâr, ro. Wo, mon wah, man mèkkèr ghânèka, nyo'-nyo' kabbhi. La mèkkèr abâ' dhibi' la pelengngen. Mangkana sè nèka. Dhâddhi nèka. Nèka, mon dhi' morèd 200, berarti mosona 600. Siap-siap nèka, polana berangkat dâri gen. Lah, buktè jhâ' gen nèka bâdâ, Kanjeng Nabi matoro' lambâ'. "Takhayyaru li nutafikum al-akfa fa innal irqa dassas." Nah, nèka jelas nèka. Sènga' mèlè bân, yâ, rèng binè'-rèng binè' sè ètètèpna aèng mannèna bâ'ân. Nah. Fa innal irqa dassas, karna sifat jârèya toron nèko. Sènga' mèlè rèng binè' jhât la pakar sè bhâghus, kaangghuy ètètèpè aèng mannèna bâ'ân. Nabi nèka sè adhâbu. Nabi sè adhâbu. Yâ, mon masalah pèlèyan, sè koca' pèlèyan, ghuru sè beragama maksud, mon pèlèna èbher, ta' bisa, kè. Ta' bisa. Mon rèng lakè' rè pagghun mèlè sè raddhin, mon rèng binè' pagghun mèlè lakè' sè soghi. La dâ' iyâ la. Sampè' bilâ bhâi la ta' kèra aobâ, jâ. Jâ' mon rèng lakè' nèka mèlè binè kèng ghâbâyâ hiburan, dhâddhi stres-stres ngabâ binè raddhin seggher polè, kan dâ' iyâ, rowa. Penghilang lelah, rowa. Mon rèng binè alakè kan mau dijadikan tempat bersandar. Dhâddhi, iyâ, sè bânnya' anu, nah. Iyâ, bhâi, sè bânnya' pisina. Apa èngghi? Mana pola sampèyan? Tapè tojjhuwân rèng binè akabin nga' ghânèka, tojjhuwân rèng lakè' akabin nga' nèka. Tapè Nabbhi bâ aparèng, iyâ rè mon noro' engko', "Fadfar bidzatid din, taribat yadak." Mèlè bân rèng binè sè aghâmana kowat, bân bhâkal dhâddhi orèng ontong. Sè lakè', Nabbhi adhâbu, "Idza atakum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh. Wa illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun arid." He, pa'-bapa', mon dâteng ka bâ'na, yâ, calon manto, yâ, bâsaghi bân aghâmana bhâghus, akhlakka bhâghus, dhuli pakabin bân ana'na bâ'na. Mon bi' bâ'na ta' èpakabin, awas, yâ, akan terjadi fitnah bân kerusakan. Dhâddhi pèlèna Nabbhi adalah agama. Nah, mon pèlèna abâ', raddhin. Mon pèlèna rèng binè', soghi. Tapè pèlèna Nabbhi, mon lakè', aghâmana bhâghus, akhlakka bhâghus. Mon binè', aghâmana bhâghus. Itu pilihan Nabi. Dhâddhi, mon amaknaè hadis, "Tunkahul mar'atu li arba'in," orèng binè' nèka èkabin karna empa'. Ghâruwa pèlèna orèng empa'. Bânnè pèlèna Nabbhi. Mon pèlèna Nabbhi, sè terakhir ghâruwa. Pilihlah wanita sanèka. Kadhâng bi' orèng èmaknaè sanèka, perempuan mon èkabina abâs empa', bebet, bobot, sadhiyâ rowa. Bânnè, bânnè, bânnè. Ghâruwa ghun èbârâ abâ', nyarè raddhinna, nyarè soghina, nyarè nasabba, nyarè hasabba, hasab nèka kelakuan, ke martabatnya. Ghâruwa pèlèna orèng, tapè pèlèna Nabbhi, ghâruwa. Pilihlah, la ro nèng Nabbhi ro. Mon sè ghi' buru, ghuru, dhin dhibi', ghuru. Kèng bi' orèng sala makna, mon la ta' bisa, mèlè sè terakhir, ro lopot. Maknana, sanèka la. Paham, ghi? Oke. Yâ, kèng mon la mangkèn jhâ' ghi' caca ghânèka, nè. Ma' cora' ta' patè buwât ko' lè' bân. Wah. Ko' ghi' nyarè sè buwât, dan. Ah, ma' abân ta' ghânèka mangkèn. Ambu la lambat, ana' la tello'. Ana' la empa'. Torè makè ta' buwât, lebbât buwât-buwât aghi. Jâ' makè, ana' kèrèna polè. Padâ bân rèng Islam ro, kè. Ta' langkong, ghi. Bâdâ hadis, "Innal Islam yahdimu ma qablahu." Aghâma Islam nèka maancor dhusa-dhusa sabellumma. Ghuru maksod sanèka, bâdâ rèng kafir maso' Islam, pas dhusana dâ' sakalè. Dhâddhi bâdâ rèng kafir, lakon nèka azina bân malem. Pernah matèyan orèng kapètto. Jadi ompama, nom-ènoman jhâ' ta' ambu sakalè, judi ta' ambu sakalè. Matèya korang 5 mennit, pas, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pas matè, iyâ pas dâ' dhusana sakalè. Tapè ghâruwa sè kafir maso' Islam. Mon la kadhung Islam kadhâ' nèka jhâ' ghi' kalowar, kè. Apola kalowar bhâi, pas maso' polè. Lah, jhâ' no-mano. Jhâ' di-ngodiyaghi, lobâr dhâggi'ân. Syirik embiyan kènè. Mortad dhâggi'ân. Ampon, dâ' remma, tennang. Sèra, bâdâ sè pasang bhâdhân ka ghulâ bân sampèyan. Sèra, Nabbhi Muhammad. Oh, syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati. Tang syafa'at rèya bi' engko' èsadhiyâ'aghi ka tang ommat sè jâ-rajâ dhusa. Bâdâ sè pasang bhâdhân. Torè, masemma' ka sè pasang bhâdhân. Ka orang dalam. Sèra, Nabbhi Muhammad, kan orang dalam. Padahal mbiyan adaftar pegawai mon ta' andi' orang dalam. Malarat. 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 Aduh, aghâbây titik MBG, SPBG ghâruwa. Dâpor rowa, mon ta' andi' orang dalam. Oh, tawis. Tawis, tawis, ta' bisa. Makè tarona, ta' bisa. Sè ngajuwâghi pètto', sè tarèma empa'. Kan berarti, kan ghun bâdâ orang dalam. Nèng akhèrat bâdâ orèng dâlem. Bâdâ. Iyâ, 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 buru deh. Nabbhi Muhammad, orèng dalam. Mon dâjâ Nabbhi Muhammad, Marè jhân ko' la so'-maso'. Adâ' makè malaèkat èkèkep kabbhi. Sapa nyoro? Nabi Muhammad. Iyâ tao mon dâ' iyâ, so'-maso'. Bah, Allah ajhânjhi dhibi', Pak. Ajhânjhi dhibi' Allah. Dâ' remma, dhâbuna Allah, "Inna sanurdika fi ummatika wa la nasu'uka." Engko' rèya Muhammad, mon urusan ommaddhâ bâ'ân, berusaha engko' rela. Èko, berusaha rela, èko. Iyâ, ma' ngoca' berusaha jhâ' ommat Nabi Muhammad ler-meller nèka. Termasuk ghulâ nèka kan ler-meller nè. Dhâddhi Allah, engko' mon urusan ommaddhâ bâ'ân Muhammad, ella ko' berusaha ridho ko'. "Wa la nasu'uka, aku tidak akan membahayakan dan menyakiti kamu." Coba ka bâ'ân, enjâ' ko' Muhammad, enjâ' engko' aro'-toro'. Arè, mana pola sampèyan. Iyâ torè sampèyan masemma. Bâh, ta' maca sholawat sakalè. Oh, masemma ka rèng dâlem ta' maca sholawat sakalè. Tertolak kaulâ bân sampèyan. Tèro ghuru, lalampana Nabbhi makè ghunèng sèttong, jhâ' la ngala' tahajjuddhâ, jhâ' la ngala' duhana, jhâ' la ngala' qobliyah ba'diyana, jhâ' la ngala' sholat berjamaahna. Kodhu mèlè, mèlè andi' judul, lo. Mon ta' andi' judul sakalè, nèka ta' noro', nèka ta' noro', nèka ta' noro', nèka ta' noro'. Dâmma. Bâdâ bis rombongan nèka la ta' noro', bâdâ bis rombongan nèka. Pangoca', "Wahai orang-orang yang dermawan, masuk." Ta' maso'. "Wahai orang-orang yang lambungnya jauh dari tempat tidur kalau malam," arè kan lebur sholat malam, "masuk." Ta' maso'. Akhèrra tolèyan, ma' la mangkat kabbhi rèya. Ghulâ onèng neng Musdalifah, yang ko' palèng akhèr. È Musdalifah nèka kan yang ko' marèna kol 12 dâ' budi, bis la molaè bergerak. Yang ko' ambu. Seppo ghuru la bânnya' tadâ' è Musdalifah pon, yang ko' ka Mina. Ghulâ konè'è dhuhur. Potton. Adâ' tenda, adâ' napa, adâ' rèng wal-juwal. Adhu, adhu, pagghun bâdâ orèng asap-sepsap, "Moya, moya, moya," èkowa. Tabu' lapar. Can ghulâ, kedhap. Wah, dâ' remma mahsyar. Jhâ' iyâ neng Musdalifah la potton kadhârè can ghulâ. Itu yang ko' terakhir, nè. Bahkan ghulâ lagghu', ghulâ bân sampèyan mon ta' andi' alamat, ta' andi' judul, yang ko' terakhir, palèng apes ghulâ lagghu' alamat. Matarè karè sakèlan. Oh, karè sakèlan. È bâbâ timbâghâ. Dâ' emma'a. Bâ' sampèyan pas ngoca', "Tèghâl mon temmo ghu'-lagghu'." Iyâ. Bâjân bâ'-abâ'ân nèka mon la, "Man arafa bu'das safar, ista'adda." Bâ'-abâ'ân nèka mon onèng bahwa perjalanan itu panjang, kan siap-siap. Siap-siap napa? Siap-siap sè nyangowa, ghuru. Sanèka. Woh, apes nèng mon ta' andi' sango, ghun nga'-lènga'an. Todus, ro. Mon ta' nyango, bâ èajhâk ngakan bân ca-kanca nèng è bârung. San la majâr apa? Mè' maju kemmè rowa. Ta' nangkong ghi' ka toilet, aro ta' nèngghu pèssè rowa, jâ. San lantar jhâlânan ghun nyambi korè' mon. Rokon kancana èpatompes. Jadi nyaman modus. Mangkana, ta' langkong, ta' langkong. Nèng akhèrat pabânnya' sango. Èngghi para rabu. Yâ, tadâ' dâ' ampongan roko', jhâ' dâ' roko' adâ'. Makè aroko' adâ' apoy, can. Ca'an, ra. Mon bhuto apoy, can, soro ka naraka, èko ma' nyarè lako. Dhâddhi, pong-pong ghi' mangkèn torè patobu aroko'. Jhâ' makè ghulâ aroko', sampèyan aroko', ndak masalah. Polè Mekkasân. Woh! Jhâ' mèrek aroko', ta' ètemmo mèrek mangkèn. Woh, soghi, kèrè Mekkasân mangkèn, kèrè. Wala, wala, sampèyan. Tana ca'-lèca' mon Mekkasân mangkèn. Ghâjâ' roma. Pan moapa. Ghân paghâr bhâi pelengngen ngabâssaghi. Ghi' soghi, ghulâ cè' bhungana rè Mekkasân mangkèn ghi' soghi. Insyaallah aman. Mon la pemerataan ekonomi aman. Ghulâ malem acaramah è Jatiroto. Malem nè. Dâteng ghellâ'. Ceramah Jatiroto mangkèn perpa'an sedang marak-maraknya yang dibicarakan begal. Begal. Nèng anu kassa. Nèng rel nèng Jatiroto kassa. Marèn pabrik. Nèng jalan raya, begal. Ya, karena memang laèn mangkèn nè. Apa è Madhurâ rèya nyaman? Kajhâ' Madhurâ mèyan. Barokah tana Madhurâ nèka. Padahal mon nyongngo' lakona nèng cora' ta' adhâ'âr rowa. Ma' bisa. Iyâ, jhâ' ghun lakona mon è sa-dhisa rung-bârungan. Boleh digu-lagghu, ko. Ètoghuwi kopi nè'-kènè' ro. Sellem molè mon majâr. Jhâ' pas ngoca' ka sè andi' bârung, "Tolès," èko. "Ring-ghuring duwâ'," èko. Kopi. Kèng ma' sè andi' bârung ma' ta' rogi, ro. Jhâ' Madhurâ ongghu ca'na ghulâ. Apa mon è Jhâbâ nè? Wong mon palakona bânnè ampon. Sampèyan ta' osa komplain. Oh, ma' tao Kè Musleh. Apa ghulâ rèng anyar è Madhurâ. Rèng Jhâbâ ghulâ. Dhâddhi marè sobbhu ghuru mon la monyè nangghâlâ ro la. Boh, bân pè-sapèn kelonong, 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 kelonong. Kantha kan koro-koan, jhâ' dâ' apa rè. Sanggup ah pegawai negeri kabbhi sedikit. Kan èngghi kan? Mangkana barokah kok, barokah. Masya Allah Madhurâ nèka. Alhamdulillah nè. Bâ'na tèmor, sret, toko. 24 jam. Kok jhâ' toko. Indomaret bân Alfamart mangkèn papalengngen mangkèn. Èkaroyok bân toko 24 jam. Ta' tèdung jhâ' 24 jam. Sè can Habib Ja'far ghuru notop kiamat korang saarè. Oh. Oh. Èngghi tuh. Wah, wala, wala. Wah, ta' tèdung, ghuru, ta' tèdung. Kèng ngendung. Ngendung. Dhâddhi ta' tèdung, ghuru, tan. 24 jam, ta' tèdung. Kèng ngendung. Ngara parpandhâ' tadâ' anu rowa ngara. Iyâ, parpandhâ' tadâ' pembeli ro. Lep-nyelep dâ' iyâ ro kara. Èngghi, nyelep. Oh, bâdâ sè ato. Èngghi. Wah, Bhângkalan, bâgiyân Jakartaan. Mon Sampang Bhângkalan nèka, wah, menguasai, Bang. Ghulâ onèng èonjhâng ka Jogja. Apa ka Solo, ka Jogja? Salapangan. Lapangan bâdâ orèng ngara aèbuwân bâkto ghânèka. Ghulâ la ngètèk, apidato è Jogja. Abhânta apa jhâ' ko' ta' tao Jhâbâ, can ghulâ. San la dâpa' parèng Madhurâ kabbhi. Penceramana Gus Muwafiq, pas Pak Mahfud MD, pas penceramah ghulâ. Ya, Ki Muwafiq, Gus Muwafiq, bhânta Indonesia. Ghulâ jhâ' rèng laèn la. Sè molaè ghellâ' sè abhânta salam sèttong dârâ. Cocol Madhurâ, anu, ghulâ. Ya, kèng por-campor bhâsa Indonesia. Can ghulâ, enjâ' mon rèng Madhurâ, can ghulâ Madhurâ. Bâri'-bâri'na konjhângan. Bâdâ tolèsan, "Perkumpulan Pemuda Pelayaran." Pelayaran. Sè ètanya'aghi bi' ghulâ, ka sè bâgiyân anu, "Pelayaran ka'emma, Dhi'?" Bâdâ sè ka Amerika, bâdâ ka Swiss, bâdâ ka ka'emma sè. Ya Allah, can ghulâ jhâ' mon rèng Madhurâ. La haula wala quwwata illa billah. Bâdâ sè andi' bârung neng Amerika, Madhurâ. Pokokna di mana ada bumi dipijak, di situ bâdâ rèng Madhurâ. Sè ngoca' salam sèttong dârâ ghulâ. Mangkana sampèyan, Masya Allah. Wah, pokokna barokah. Lah, jika terjadi pemerataan ekonomi, nèka para rabu. Bâdâ, iki kejadian-kejadian kriminal di mana-mana terjadi. Madhurâ, è Galis, bulâ, aman. Mandhâr terros aman. Ya, mon ghun anu sakonè' ro, lep-nyelep mano' èlang, biyas. Biyas. No, mano'. Kèng anu, no. Kabelliyâ jhâmo mendhet-ngodhet. Èngghi kan bârâmpan musim nyanyian kicau mania ro, dhâddhi no, kicau mania. Dhâddhi no mano' èghu ghengghu, sè pentèng la mano' rowa la ta' èlang. Èngghi. Mangkana, lah, ghulâ bâdâ sè patoro'a ka wali murid. Lakè'an bân binè'an, panjhennengngan ka'dinto mènabi nèka, nèka ghi' MI ghi, Pak. Adâ' terros, adâ' MI. Oke, pon. Ghulâ tanya nga' nèka, polana bâdâ jenjang umurnya. Mon ghi' MI pottrana empèyan, cara memberikan semangat jhâ' berri' hadis ghi, jhâ' ta' maso' ro. Ghi' paè papolongan empèyan. Ya, ya, dâna. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimat." Ta' maso' ka sakola. Carana mon terro maso' langsung alonca', berri' pèssè. Ya, ka samangkat, ngebbher, apa. Dhâddhi, mon na'-kana' nèka, nèka, sè pentèng sango bâdâ. Lha, iyâ. Dhâddhi, nga' nèka, pon. Empon jhâ' nya-bânnya' carèta. Tadâ' è buku ghânèka. Tadâ', ghâbâyna ghulâ berdasarkan penelitian è bâbâ ghulâ. Sè bâsa-bâsaghi, mon ghulâ na'-kana' kènè' èbâlâi, jhân ta' maso', berri' sango, alocca'. Dhâddhi, mon aberri'na dorongan, buru tingkat sanawiyah, aliyah, ghâruwa sudah bisa diajak bicara. Lah, pengalaman-pengalaman sampèyan sè èpaè lambâ' ghuru sambi berri' tao. Eppa' lambâ' asakola, cong, ka Mekkasân adhârâ'. Iyâ, mon polana bân ta' èsoro adhârâ' bân ko'. Iyâ, mellèaghi sepèda, cong. Kèng iyâ, ko' mènta tolong, laonan. Bisa, mon ghi' ngana ngene-ngene, ya. Èbhânta napa, rè? Ya, ghânèka. Adâ' ghi' ta' onèng napa ghânèka, ghânèka. Bhunten ta' onèng napa ghânèka. Kèng mon nèkana, mereka itu dipaksa tua sebelum masanya. Kenapa? Tontonan sè bâdâ neng HP. Lah, nèka memaksa dia, mereka itu tua sebelum masanya. Na'-kana' kènè' mangkèn la tao ka rèng raddhin, la tao ka rèng ghântheng, gara-gara tontonan. Ghulâ bân sampèyan lambâ' napa ma' ta' tao? Jhâ' ta' apa sè tèngghu, jhâ' ta' napa. Gizi sè èdhâ'âr, adhu, rang ta' kora. Sè terro tatemmo bân nasè' potè, can. Osa sataon sakalèyan. Mangkèn napa dhâ'ârân sè tadâ'? Buh, jhâ', ya Allah, ghân nyaman bhâi marèngès dhâ'ârân mangkèn. Mè' sètan. Mè' iblis. Naraka èkakan, mè' jahannam. Ayam geprek pak tepak, tok patokan sedikit. Iki kan ning roma tan-tarètan kaulâ ajhuwâl ayam geprek tok patok, pak tempak. Aèng mangkèn, nè-anè. Kobâsa. Cellep. Ghulâ aghâbây, komigin. Ghulâ èghighiri asal. Maè nyamaè komigin. Ghulâ panglo, maè nyamaè komigin. Jhâ' cellep la bâdâ. Kobâsa la bâdâ. Dhâddhi cè' bi' ghulâ. Ya di attasna cellep apa mon bânnè komigin? Can orèng, sènga' ta' paju, ra. Enten nèka, korang malolo. Coba komigin. Apa nah? Mangkèn, buh, mon dhâ'ârân bân nyaman. Mon rèng, maaf, mon rèng seppo nèka kan bânnè nyama kan, sè penting rasa kan. Jadi, atanya ka kompoyya. Apa sè èkakan, Jong? Kentucky Fried Chicken bhâi. Apa Kentucky? Nyaman bhâi kok. Bhâi dhâ'âr bân-emban. Apa jhâ' ko' ajâm rè? Ya kan berarti mon emba ta' mèkkèr anu kan? Ta' mèkkèr nyama kan? Bah, mon rèng lambâ' nèka ta' mèkkèr casing, Pak. Sè èpèkkèr nèka dâlem. Mangkana bânnya' rèng wali lambâ'. Mon mangkèn casing sè pateppa', dâlem bubruk. Bungkuan. Coba mèyan, oladhi dâ' remma Kè As'ad Samsul Arifin. Jhâ' rasopna kadhâng, anu, kanjeng ta' èpasangè. Wali, Pak. Wali. Musleh Ajasan malolo sampè' mangkèn wali murid. Apidato nèka ghulâ wali murid. Ghulâ kan mangkèn nèka, mon ka Ka'man, "Aja, aja, bânnè panjhennengngan, Kè." Panjhennengngan. Wah, Kè. Mangkèn dalam, pon lambâ'. Masya Allah, nèng. Sèng-sèlèng-sèng, ro, wali, wali. Kè Hamid Pasuruan, Kè anu, wah, pon lambâ'. Jhâ' bânnè anu, bânnè casing. Dâlem, ro, dâlem, ro. Sih, pon lambâ'. Mangkèn jhâ' casing. Mowa. Menolak tua. Tandhâ towa sakalè. Jhâ' ghân bâdâ melembung è bâbâna mata la kiamat, Cong. Ya Allah, mata panda. Bhâi ètèmpèl, Pak, sanèka. Dâ' remma sè kelpes. Pengumuman, wahai perempuan, sebanyak apa perawatan sampeyan, satu saat pasti tua juga. Pagghun kèro', ro? Oh, kèro', bu kèro'. Tabi', kèro'. Ta' bisa. Mungkin lagi aneh, kan? Sebab hebatna. Kicau mania. Ker-ker. Ta' bisa. Torè mon ta' parcajâ. Bismillah. Hah? Iya, gitu. Coba, nèng Nashaihul Ibad, Pak. Manossa jhâ' èbâgi tello', sapertello', sapertello', sapertello'. Sepel terro' pertama abâli ka Allah. Napa, ro? Erroh. Sepel terro' kedua abâli ka ola'. Napa? Bhâdhân. Bhâdhân dhâddhi nolak, ghi. Dhâddhi mon bhâdhân èromat malolo, èpaghânteng malolo, wah, mèkkèr ghânèka malolo, berarti abhândhâ nolak, ro. Dhâddhi mon ta' èbhârengngè ibadah, ghâruwa ghi' ta' èpatoron dhâri kathèl, ola'na la monyè, Bâbâ. Dhuli patoron, abhuka'a. Sapertello' terakhir, abâli ka abâ'na. Napa? Amal. Dhâddhi mon sampèyan atèna nèka èpasambhung ka Allah ta' bu-ambu, berarti sampèyan maghânteng sè èpabâli ka Allah, erroh. Mon amal ètompo', berarti sampèyan maghânteng sangona abâ'. Tapè mon bhâdhân malolo sè malolo èrabât, berarti sampèyan kèng abhândhâi ola'. Besti, robâna ola', besti. Besti. Dhâddhi, enten sambi anu, iyâ jhâ' rèng ghulâ abhânta padâ dalil. Kèng maso' akal. Maso' akal para rabu. Adhu, iyâ, ta' rosa kadâ' remmènèng jhâ' kobhurân adâ' lobângnga. Adâ' angèn. Bo, bucco', bucco'. Cè' capo' panyakèt bâdâ è lowar bhâi, bucco'. Polè bhâdhân. Dâ' remma kè sè maso' sowarghâ mon bucco'. Nèka ta' èangghuy, pon, kè. Èangghuy ghân matè nèka. Marè sanèka pon landi nolak. Lho, sè abâli ka Allah, èghâbâyyaghi bhâdhân laèn sè ta' nyo'-nyo'. Masa' wah maso' sowarghâ ghi' asam urat, kè? Masa' maki, masa' paḍing sanèka. Arapa, pon, nom? Tao ngeronyo kabbhi. Masa' maso' sowarghâ maki ngeronyo? Kan ta' maso' akal, kè. Ghân songay bhâi kan, meddhu. Songay susu, songay khamar. Dhâddhi, empèyan sè lebur mabu' ambuwi. Larang kanto. Ghu-lagghu' bâdâ songayya, mandi, Pak. La nom-ngènom dhibi', Pak. Pas sè nomer 4, aèng ghairi asin yang tidak berubah walaupun lama. Ghânèka empa' nèka. Yâ seggher nèka. Ta' acopa, ta' akemmè, ta' nekkanè hajhât. Mon ngakan, aderrep, èlang. Si, mon ta' parcajâ, matè. Mon ghulâ enten langsung parcajâ. Mon ta' parcajâ, langsung parcajâ, tèmbhângè matè. Ghulâ onèng èajhâk Man Ahmad, bilân. Man Ahmad Zahri Rafiqi. Èajhâk ka Kè Bayan, Kè Bayan Paldhâddhi. Ka'dinto Musleh ajhâsâ'â jâ ponè, Pak. Ghulâ padahal ta' mator, ten. Kèng bi' Nom Ahmad ghulâ èbâcong. Wah, ajhâsâ apa rè, can ghulâ? Ajhâsâ napa, Lè' Mat? Terro tegghu, can Musleh, kok. Ogo, sanonto ghi' terro tegghu Musleh. Jâ' ghulâ ta' mènta. Neng-enneng ghulâ ta' jâwâb sakalè, ten. Mattowa majâdhi' ghânèka sè ju-ngajuwâghin. Akhèrra, bi' Kè Bayan. Nèko kaèl, ghulâ ghi' ènga' bhâi ghulâ. Èpangaèl pèloran, Pak. Bo, can ghulâ. Kaèl, kaèl, jhâ' ghulâ no kaèl. Sakè' ghulâ. Èkaèl mon ghulâ. Sallè kaèl, Pak Kè Bayan adhâbu. Ghânèka marèn mon ta' parcajâ, è lowar marèn bâdâ beddhâng marèn nèko. Langsung ghulâ, parcajâ kèya. Lah iyâ ghulâ. Tèmbhângè beddhâng. Dhâddhi, padâna mon masalah sowarghâ, la parcajâ sampèyan jhâ' ghi' ter-kobâtèr, tako' wah matè. La parcajâ, la dâ' iyâ marè. Dhâddhi, di samping sangoèn pottrana mon ghi' kènè', bâdâ polè tambâna, du'aaghin. Bilâ du'a, bâdâ empa' bâkto sè parsot ngastètè. Nèka di-mandin nèka. Tong, sabellunna sobbhu. Para' sobbhu, koro. Mandi, koro. Sè koca' sepertiga malam terakhir. Tong. Dua, marèna sobbhu sampè' duha. Mandi, koro. Tello', sar-asar mabâ sabellunna maghrib. Empa', dâri maghrib ka isya. Mandi. Pèlè ghini pon, Pak, ka masèyan. Parappa'na man-nyaman nè. Marè maghrib, sebelum maghrib kan la dâteng dâri sekolahan. Dâri kantor la dâteng. Nyaman bâgi du'a. Sar-asar mabâ, Guru. Sa'a Fatimiyah nyaman. Napa sè èbâca? Napa sè èkaparcajâ sampèyan? Fatihah, Fatihah. Ca' Madhurâ, ca' Madhurâ. Nyo'on andi' ana' poto sè saleh-salehah. Karena ghânèka, mon pas èkaduwâ pas mandhi, ta' nèng porop dâri pèssè miliaran, bhunten. Karena mon na' poto sè saleh-salehah pas ro'-toro', huh, ghâjâ' kabhunga'an sè luar biasa. Samoga tekka hajhât. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Operator, sakalangkong atas kerjasamanya. Sih, mon ghulâ nemmo sound nyaman, ta' kèra sella temmo la marè sini kan. Aro teppa' ka operator ta' patè ganggu. Kan bâdâ operator ganggu. Iyâ, ta' ètemmo monyèn, ten. Mon la nyaman kan nèka operator pas aroko'. Nyaman. Tambâi roko'. Jân nyaman. Ya, kalangkong, kalangkong, kalangkong. Saka'dinto apa mator, korang bân langkong nyoso. Nah. Bâh, kan bâdâ kèyaè nè. Nah? Ghulâ ghi. Iyâ, mayu kompong, soro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu. كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.